Hola mi gente, te traigo la segunda parte. Mi impresora Edison hace un ruido y el ruido se aloja es en esta parte. Ya le quitamos los dos tornillos, te trae un tornillo aquí y otro tornillo acá. Y quitamos esta parte de aquí. Y miren, quiero mostrar lo siguiente. El ruido se aloja en esta parte de aquí. En esta parte. Cuando el piñón rueda, la pasta pega y hay que colocarle vaselina aquí. Ahí yo le coloqué vaselina, esta vaselinita, en mi país se llama vaselina, y para que lubrique esta parte y deje de sonar.